Assalamu alaikum, hürmetli rayон ehliler. Kasım Kırın televizyonda için reportaj tuzvatı makarin khura. Malum terval Allah vaktunda ilaki bütün vaktlara khurera ahali cüre derdiyar artık cezva ham ekverim pataka ham gazdi pataka ham rekeri mikeri pataka. Çaz malum terval циї мақарин хурин ахали раласа шмудра алатан исан эхир дис юқара атан ва район ди администрация дис ва район да кардика эмцудис арзаяр рекер қсанзвач циин турбаяр тухала рекер чурхан ва и карда қайдатун талабнува хай қалах Hika halna wata wuch awun wata wa wuch khuna kanza wata chirun patal ke chisyom machni grupa tanwa tsiye maqaral isahta chu ihtin kola khart khanwa kcher qada wa awa haldiq klas küni tanisharda isahta hürmetli tamaşaçılar şu hakso timaqani Чехик Черика Сатир и на Сашмуткас специальные военные операции да Иштракса Ксарин Хазанар Авазва Абар Сашмудра район ди администрации из Арзаяр Газатана и Кчада Кайдатун Патал. Има юридлан яргы Кчая Сатимил Какунар Навазвадия и кчадни чехипа физва федеральный рекин каряхтатус ва икардни рекэ шехре рекэ физва машинри харика змани волгза алла вақтунда ина грави херхем туно катакар элкурно ва рех цалцамарно есята чу физва чаплапатах казакоза рекэрик Турбаярник туно халерис дигида яд гуда ол құлахун патол харих цалсамзо яд Аллахсно эхримжи қайи марфари гелерни аламач козва и құлах қсан дис тамамарнуади Чина есята эхтиласа махсус операции да хци құлух за Мехамедов Арчабах класс ама чачизва сашмудра район дес и мехледни авахалди хакинда арзагозататир район администрации дес ке зачиса да ючи фикралода и колах хик акалтарната уч мат чпи фикировата مهلا متيز فيز قصب خلق تبدرز فين قصب خلق جيش كانت أني أقول جرافين وهنا بيرق ولا خرونا Постоянно кой вахто до затовало марф телефон хила болото яри трасс два че схая че аялар примен даве да там затоватане че бы Аллах те ходуне слехор кер шат хочпе хотя бы хабу че фидашка ханг зуна касу Хаже за что, дакат болото яри ишка гилу бони мене Гила недавно гравина ганса чуть-чуть амхано. Им Аллах саукра чонсара маза ушлуды. Дүне сляхо санглан. Османова багато чи эхтилат давам кизо хадна хани из это Украина да физа спецоперации да иштирак кизо хик колоза чи аскерди. Оз аскерни фез учизлахачка дез учизлахак Аллах қилия қудез. Зенгери изон زين والله مقدس لهات أول شيء زين قصاز بيسة شيء قصان ولا هنواتوش الله كم كورا ولا سا سلامت خوي دنيا إصلاح خوي تشبين قليل تشبي كاي جروير خن خطراي آمين فشمندس فين شدس خطراي دنيا إصلاح خوي تشانستخا سارة إيه مهلدين بتقى كي جزاف شال خلوات رقيرت كرزش لهنا دقيش في الخانون إيه البتكي تكن روات شكر كي وخنا وهن يترقص دا شكر دوزارنو كوت شخ صغول غلقور الله رزق خراي رزق كشت كرنال إيه جزما قايزا إزما قلا خان قونال وش الوزمات كنا أما إيه
قد خن و سجرگه قنشیار قد خن زچ صبرن کریال دکتی چی فکرر لحات پیش دچیر خوره ای رقیق کلاس ماسا دردیارنی آواز و ممکن خبر کن که گفته و الله حال هیچ دیتا قلورن چی حالیره. فضل محله واقفون قاروز شتين زاترين وقلا خو فدالا يلا شكول فدالا قارات قنواتر جلجنا سارة شو صول بروز سانة نالشاز اللي جوهن غرابر جلا خيطة أصوات نخنات فيشر Чехури махлет потакалахата. Има гила и случай приравняться хан гила джихилачен диаведис. Гил хабрус киригна ин гилихти сиренджи мар каболзова асфальт арцад лозих гафару. И гафар давно ватира и диаве аже долди и хыр. Вообще хыр каул особенно после турбаяр ктуният гаил кулук какой да мунки воловатушира. Вот, им взять необходимость, в первую очередь, сочи мали два, хаити вери малера. Им уже концадла веки, асфальта очень уже масса региона соткая активчка ему. Хакил чазкоза верида взять да, в первую очередь гравия на дизар на чух соулускоза и кархле хуна давамар урбрус. Гил асфальт не хуна, ктяната. Лапка сожда, чух солда, кез оферим, мать верда. Инге, че Ленина вчеди прикундила элежно дюзрикл федеральный рекни корректа госвенва и кчеди давам жизачка да госфизо реке херхемтно цалзамарно дюзарно каток элкурно и сета ихти ксон тежедафти рехкано и голахтол хрин вирни чперасиол қалорзо. Ама учез это не рехта хле дюзартунва чкаярно козмочоз чканва нахар рех уч истош ксанхану. Изях гзафа халкар хаи река физо трасса дол экежтуно река авабрус мани волтагуда вол хаи река физо чпи дерди хал халсо. Хагни лохон лазим када и شو فيزوا رقية ولكتا ترار هيجخي ترار أواتر هابورني أتانو وير أواتر سديا وير إزاتا هاج كيار أغادا واج كيار أزورنو خيرخين بهنا ديزار خنا كوز إزاتا كوزو أتانو تراري أمو كيار قريخرا موزما In hatje matsa ihti halnikonza chetin haldvak cheris hakso imyazo Ahmet Mahmudov tartsih kala kche chapla patakti fizvo ina goscho helbetta i kche danihti düzer qerawach işte khurkachka yaryo Marfar qolarstalar xiylikti qolasız güler qezvo exirimçi çin turbayar kutunikti ina satimi qar vinalı qatkanwa havla tkir qonkozo ne ikçe dani saşmudra arzayar fenwa çkadi administratsiya dis rayon di administratsiya dis sapa qolaq uno greder elqirno kçedin sapa dizarno Ama hayıki xirxen vihes helelik agak noç. Esata ihtihalları o küçede.
Чинахтилас и Хуринви Абдулмуталибов Мухаммед Ахклас ада и Мехледа ва хал юри джемахти гафар умуми ламишн зачиз лоhoda. Yaşına senaryo. Çıkça kardi koç. Girer de gan sıpayını da ravnertinu. Ya gan şibiyar ki vehna düzardı şu. İmmar koyak da koy düşküçü da karavaz. Davida Ukrayna'da David kana kadar satani. Şumut kasav. Okla vat kasu. Zon invalidya Çına rayonda çıkınca talep ediyorlar. Konya koşu haber Allah'ına. Иносо шмуткас эсвелди абраво. Участникаров. Şumut kasav. Иқвет виним пут зигадо қут хазит гада вот кас обращатникан и местный дах. А до винис галлано анахтану отказун письмо. Отказное письмо хтанво мы ближайшие даже и последующие годы ну уже гилиждоч предасу ждоч последующие годы посмотрим и бур чна вир чи хаджида чна унвада имса боли менехан бе инязу шумудиса инязу бе ина аялар физо чибур чхибур физо са машинтал агачла козмикитла издатуш есин патало я газди патало я эквери патало сам природа имеет чудаш имеет масса и район кучечке зашлёч а грави хайтан учхайтан риждашно уч она вюричке изоч авоч муще да чудаш обещания изво лухунар был гзашезо ну сад он ябда гано внимание ган может тонтие ах по сад он гавр да он и белк савила кае ему дачно кутазо иншаллах аллах вол белк и Исята чу атанва хри циис хирктанва циис мехлератанва кчедис час малум хивал ина qilding сари и хри ахалери пулар котна чпи харжирих херхем вехнва чазакозва рекер хич адетис qsang дикас тикурно и санла качурло мумкин иса километр вниз рекер тикурно ин хөрмәтле тамашачылар Хаҗи Абдукамалов хайна и колахар тикурно галек уны арадизган ва кася бәзи вакытлар лохознишда саке чехи тешкилат рика алак тиза колахар уны хаҗис хди хаҗиста чачизва икче чуру халда ва тира газа вакытлара тиз колер арадизатына ина машинрикса кефижзат шира қойыла күне иголах хик қилист хана шумут касти кумекна хик унат час күне ихтилатун конза. Ну, поначалу к сельсовету подходил, чтобы дорога была. Ну, в общем, как я понял, то, что там какие-то обстоятельства не получается у нас сделать эту дорогу. Вот. Исходя из этого, пришлось сделать список и пойти по соседям, собрать деньги и вот так потихоньку. Ну, соответственно, еще и к сельсовету обратились, чем он себя тоже чем мог помог. Грейдерам помог, там от себя машины дал тоже. Вот потихоньку отсыпали. Сделали себе дорогу. Ну, теперь нормальная дорога есть. Если бы еще туда дальше бы продолжили бы,
до основной дороги. Хорошо было бы. این شمود کستی پلار کردن هیچ وقتون دکنه کلا خرون. Ну, собрали где-то в течение недели. Так недолго собирали. А люди поверили. Так-то молодцы все. Список тоже есть. Сколько там? Ну, по 5000 собрали со всех. Это примерно 29 машин у нас вышло КАМАЗов. Каждая машина по 5000 вышла. Ну, как бы так. Ну и плюс грейдер, ну это уже от сельсовета нам. Вот. Как-то так. خری اهالی زچیز ریزیول زا کنه کلا غلق اونا لیز قودنا ماد هیچ پرابلم یارو کس اونا اکتب حال نکن زاکتیم юрий جماعتیم مثلا. Да, конечно, света хотелось бы, дороги. Свет был на дорогах там. Вода, чтобы была, вроде делают, но непонятно, делают или нет, потому что останавливаются, то люди есть, то их нет, непонятно. Уже 4 года вроде как я здесь живу, сюда переехал. Уже 4 года и так все происходит. Раньше дорога здесь была, вот как сейчас колея идет, вот такая узкая, а это все было заросшее. Вот, если здесь 2 машины разъехаться никак не могли. Да. В общем, как делали? Одна машина останавливается, другую пропускает. Вот так ездили раньше. Труба здесь была 3-3,5 метра. Такие вон она, даже вон там лежит, вот она сломанная. Соседу ее отдали, поставили сюда. Сейчас расширили, поставили трубу. Вот, пожалуйста, теперь широкая дорога хорошая осталась. А так бы, также заросла бы. Экурим потахике напряжение без кадарван. Сейчас, да, нормально. Единственное, что отключают. Единственное, что отключают, вот это плохо. Вот есть список людей по улицам. Вот получается, это наша улица. Шумут кчеба? 3. Подкче. Да. Получается, центральная вот эта, касаемо, допустим, она касается 3 улиц. И, соответственно, каждая вот эти 3 улицы. Кче риторархике? Мира, 9 мая и Лезгинцева. Михаил Лезгинцева. Вот людей просил, допустим, кто живет дальше, да, все равно они по этой центральной дороге едут. Ну, хотя бы половину, там, по 2,5, ну, никто не дал. Единственный человек, который потом сам ко мне приехал, это Лукман. Молодец. Он полноценно дал тоже 5000. Вот. Хотя он сам говорит, здесь у него просто земля, она где-то там дальше, и он сюда даже не приезжает. Но из-за того, что увидел то, что так организовали, оценил это и свой вклад сделал. Отдельно хотелось бы, конечно, отметить соседа своего, Даима. Он проживает в Москве, но я к нему обратился, сказал, то, что такая ситуация насчет дороги. Он сразу, не думая, поддержал меня и сказал даже, спросил, сколько стоит одна машина. Я говорю, 5000. Он сказал, то, что от себя даст не 1, а 3. Перевел 15 000. Очень хотелось бы, конечно, это похвалить его за это. Молодец. И как бы и мне, считаю, уверенности добавил, что поддержал в такой момент. Чах газ Курманов Рамазан хамани вахтавик кефер пата хтанваде в вичи развивал ктазва и колахтик вичи пани ктунва хада хцини из это физа спецоперации да иштиракизва хик физа да служба яр хик физа хтанани ала вахтун да учлозо физа феранен хан хтану خطان خزان عرينا وخزان قحشون نقا قانون سين فيزا قانون ساعت قيد از قوليس نتاك يقوز كارغانو يقطع ساق والله نجزاش لچين يار غوسبيتال رخانو رستو دو غوسبيتال خانو انا خطان ريزان دو غوسبيتال دو لچين يارو خطان قوليز وچ خزان ان قحشون قفن هلك شكر خوي الله تسا سلامتي. هنيز خنوا؟ ريزان ديز وشي служащий ачка здесь. Контрактный. Контракт я цудиш я служитель. Ахпаза чё соголус гонза дельниз конши хаджи дез и голах организована қил қона
и чикчесо ксонарну хада. Мад лозганза вири ранени архана иштирак нуабур Украина даведа кчай артык үрзө асфальт артазы бес зигадан хактисы хадан сулхан эсэферфен командировка дисхтарнуахма и часа внимание садан гузача. Хинза братишча да учи да ты зачизач. Каз хихти кümeh kanz. Час рек örnükons. Ина вообще qoyil машиндик хкаяйти да улватир. Ина мацефер тикрар кыза çok sağ ol hacıdis. Kargılıq onu organizavatna plar gaburnixana gugun turburnixana. Рек михиз до конца ханвач. Шажайская это за талаб за район Чахидга, сельсоветига, savadrugud машин и дальше продолжение кунчи рекис. Сара hürmetli tamaşçılar çazakozva çıkadın vlasrı iza kolaktik çi qildik sari qildin ihtin ri kuzak sari çpi panik tazadi nol ülindik lahaval haciz hadi which severa xtana which specialist inженерия غلقنا يقولك أونو آخرين الخزوا بارك الله تناموديزوا كان لقلقني هايختين كلاخر يدابر مادني أرتوخ جدادي وقني أقل قنارخون تشازقانزو سرخوي إن هاتشو أتانو خرين أدمنستراتي ديس خرين قيل أسامني عليوش كازي أحمد وبيانار قدا أهالي رين بتا كازا أرزيار هيك هالز وتا هبرون احتياجار هيك قليست خزتا ووش ونو وتا ووش قونا كانزوتا چنا طلب دا قلا والله وظيفة يار مجبور نمر زفو قليت خدا خرين شهتا بسليني چخي كانوا يخرمجي وستارا يقصارا أزور قيوشة جانو خزاش تروزو أزور قيوشة جانو كولير وزو أخبا سقف نولدي خرمجي سر الله بتشخي كانوا حرير دغلو حريرا إيش المسا حريرا تانو إن سقط تشخي جزو شنا شتار كزواجا هكني هذا خلاص كليجنا شنا جلوي فندوني زميلني فندوني أشتار ريسبوبليكا دي قسم خرو رايون ريز كزواجا نو أبور الوظيفة يار زفتن شتين هول أول ساعة قيدة وتشز لهاتا بلار وريد سوازن بلار خلاص دينجنا بلار قطر خلاص هذا خلاص أخيرا إدخلنا كليجنا شنو وليكوا وظيفة يار قليزة قدزوا جزوا قيدة غورد كون خال أختي كه بجت بلار واتوش بجت إزداج سبعزي بسلين كتلفزيون كوزو داج زربلاتا وجزا Через коды мне дало голосование, федеральный республиканский коды мне дало, стенси встечнаган кон зарплата яр, защищенная статья, гузучна эквери-пул, хрюмекане сяхта, макарин хрюн чхорхрол, уличный священный пул, зухиклу харвоцра сяхтачна, 250 тысяч рублей пул гуд, харвоцра канвот каниргу дазур, даже будущий азур бунат пул гузучна сяхта, харисус, эквериз. Ахтин дотация кумахта квердгат мильжизвадио, дотации им кумахти федеральный бюджет гуза пулё, вахак ничего кваза собственный доходар, и бор лапт эмилио, и земельный налог, имущественный налог, эмилио, и чеховрыз вирувадиса миллион кровищазур пулё, хамчина экономика да расходит аллахсуо. Основной уч колахар ауизачна лахата, исяхта кучизу хрюкане водопровод линиар тхузуо, же квет квейисхан водопровода тхуз. Уже пула сузганого исяхта це Аллах кита бурктяхта, а водопровода тхудала неудобство архану гзов, учиз лахат канализация козво вирдон холерик. Канализация базишкар катханово, базишкар сады мозмо восстановление проекте Коча, восстановление ушлагафе, грави хон озво, асвотачка асвотсон хон озво, хабара учиз конечна чи такатролди, халди чикмекролдини гравер вихез ха рекер восстановить хизво. قيد لهذا ليلنا كذا شهتا непосредственно في Иисус تكابر وصل تنخيس بلون دي كواتي رشك غرافيرون بتول هنا عملول
همتان سجرة قيدة غرابي أون بدرادنا организации دي وهكني هليل نكتشي تشخي كتشي تشخري ويرلن فيدرال تراس دي داجي أغا دركوش بورتولا كولير شيء تريتوري دوادي هنا نول بشرمشنا خريو نسرورجي أنو قبني ليل نكتشي زو هليل نكتشي سيات قبتان ودا برودار تخون واديو هاتشكلي بدرادنا организации ده هنا نول ترارن تنشنا سجرة ده ها غرابير وهنا وهكني هلا غيري جريدر تالس كشيز ماتش نرقون هنول ببرسيتنا جريدر قرنا ولنتين أميرو كشيد قلقوا شوف صول قنزز ها خالد ها يشمي هاليري شمي جزا غور دقنا هذا جراوين أسنوان واتنا هكشيدا أبرو تبي تقطر ولد سو درجود ماشين سو ماشين قيمته درجود يريد أزور ساعتي جراوي توشما شيء به هم غن وهنا جريدر زجن هبروس هنا توز لهان جريدر قاعد خان بولجن شنو هاد كتير جزء نقصان وهكني أغا بيشت ليتا كتبرا كتير هو دبرودا تخانو شور خنواتيرا قرقوت خنوا أمود أصنواني وطن قرقوت هنو خالد جماعتي شبي غنو جراوير كل شيء بيهنو وجريدر جزء دا تراكتور زجايت هبروز زبطة سويت بطال هن دخل جزء جماعتها كذا غور جزء غا شيء خنوا بسولخته قد كشة أتا فدا كشة لب شرو قيد دواتيرا ودبرودار تخنا هن عبد الكمالو هجيل دا جهيل قدا بطر لختن واد روسرا خنا زقري قتنا شز إختي كل أخي كون زوجنا خالدين قاد وقش دا كم يكنني الحال زو نفسريت شوفنا هذا جه منزل زغل هوجد نو ودوش متر درجود كيلومتر قونشنا هنيز خالدي باشتي ويشل ونيز أزور ويش نقاد أزور بول قانو تربية نكتنو هكذا وابور سبيسة كان جنزا أن كلير سنوا كتير سنروا حبر تران حبرن جن واد أزور جاي كاس كانوا بود أزور كاس كانوا حبرن تبي تقطر ولد هنوز غراوير وهنا غراوير الحال غراوير تشوم بتصوم بشيء بين يختي أسود في دالك أني كذا بول قال دا شيء ممكن أخبار هم وهنا غريدير غنزا وني شاسن غريدير كورخلا زاكين دا كاستي غريدير غنا كاس أقصان قلخنا وسود ماشين زان خوي خونا نو سانو إن الله جيتنا إيش هتوير قصان خيلا هنسا بتبوت قدوش متر كموز ما حد كان جزار كده هاي إختي قلا خارج واتشنا وستنويتين قلا خار نو ريون دي شيء بلون دي قات شيء فيسوس شيء خير اختيام خنواتش اسود تار خنار خنواتش تشيز مودي زواتشنا جيلا اسود وشاسني كروا أدرسار يريسر د سبيس كارجن واديو يمودي زو جيل بلنار بر رسبرله نواتش نيسيكون اسود صدتا سين يمودي تشنا ودبشي خيرين خير ودبرودر تخون ديكتي اسود تار سخيتوش وتشيز لهاتا سين نو مكدا بولنس كتهنو اسات ماتش خير نو مكد خير بولنس تشي بسولختني بريمي كرويون ودبرودر تخون قولتانو اسات بالقلاخ خير قدوات كيلومتر رجود كيلومتر هانو متربير تخدادي هبر تخد شهته أخبار زي مودي تسين هبلون دي كتن هشكيار أسود وشاسني كروا بركشيارني أسود صلهنا أحمد محمود وانكشت بتقال أحمد محمود وكشد أرزير تاجا شتين هولدو هشكني نسامم ديالي جلا سبعزي كشيار كابيتالني فود سنتر دوا كشيار ترامبو ونقصان غرافير أبو سيسما ميكرويون يو هنن شتين هولدوس هنو شنا غريدير خونسا بلوين ده القرات غريدير هنون شنا الله جيت شتاك جدا كمك شناين ده خود كان شبيغان هنا جدا بركوات نسون شنا هنوك بلوندي كتور ريون ده كوسي بليكتيك ده هني جزما وشحته الله وقتون ده جد هواير قصون كان بدي إشاتي قارة ومعرفة وكتشيزو إشات كل خارج ده ولا واتش قيورتن بقى جلا معرفة قيت أمي خير جورج ده هبر شنا بلوندي كوش تشيني ميس جدا بلترميشن هك شيء شنا بلوندي كتون سومسنا جي خالد كمه كيلا خالد زاز كمه هويس كتسو تال سكستي شنا إيكين لحاله أغنولا زكزمات أرقون عبد الكمال وهجيل دا جهيل قدايا هاي وليك قوة نكاش سبيسك أو نخيز وش أرس تريفيريش كان وادي وشيز كتير دخوا قدايا زوقصون غور واسبيساليست نيوش ستريتين دقائق أول ما سوي مثلا شنا رشين قبولنا هابر بهنا زان قوي قنوا هنات الريزلتات قصون جزء كتير غير كان يرد دولي ساعتها هك والله شن دو ماركت هاي أحمد محمود أول سدني وشيز لهات هما هنوابر بلا يوري ساتفيز دقات أن شرون زان كم يقوده هكشريشنا وصلنا ويحتاج كيار. سامدين سا قف ماد خلاص جنزا كنية تار عبد الكمال حاجي دي زحمة تار بيت كبر تعريف ونيز لا يخلويا خنال اختلاف تارهنا تشيني خبر اختلاف بوا يفين اكر اتسيقون بتاق كمك جنات جنزا و صحيح قويتان أمال هذا كشدني أتاق السوتة قزا كذا رقت كرونيني
سفتق وزارش كده زين خلت هنا هنو زجرا زاوية هذا ما جراوي الحال جراوي جو سوي غن أبور أتسيو تشمع يقال كل ده أما غن زاوية هذا أبور أبور زنجي أبور أبشي أم يا ريح هنو أصوات لنا أتوس قد تمنزل وز بودو قدوش متر وز وهنو جريدر نزكده هتش كذي تقدر والدي زوسيله تا سراز بولو وش تنزل الله مزلهن جريدر قاعد هك ولا خن خيدا هك أنا فكر إذا الله تسقط بودو بدو زا أمل تيجي كويرا بورك كذا تينش كدولار ترى هن هك أنا تيجي زا هنو الكوير تيجي زا خويك عايزين نقول تلفزيون دو خال دوليك هك ولا خن شنو يدي شحته شخصاً هسامدين ستاتشنا ومود كتزا كني خويقور كرار قليزة خاطر دي هكني تشازلهوز كن شيء تماسا شيريس هسامدين كذي خميد و الله تايسان أشياء جدا دي هنول زاتش زادا ويري خرين ويري كلاختي نتيجة قدا تشاس كأق قلقنا خن كذا غلة قور ويري كلاخر قليزة خاطر ساخي